Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шен телеэкранашна тӀе, юха цхьана туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъа лоцуш ю нохчийн региональни юкъараллин вовшахтохаран нохчийн меттан хьехархойн ассоциацин куьйгалхо, Соьлжа-ГӀалин юкъара дешаран юккъера лоьмар 106 йолчу школан нохчийн меттан а, литературан а хьехархо Бергоева Аза. Аза, марша йогӀийла хьо. Делера маршалла хуьлда хьуна. Баркалла, хан карийна оха кхайкхачу программе дакъа лаца ярна. Дела реза хуьлда хьуна. Ларамца нисделла, Аза, хӀокху программе хьо кхайкхар Нохчийн Республикан правительстван председателан заместитель Кадырова Айшата, Нохчийн Республикан мехкан правительстван администрацин куьйгалхочун хьалхарчу заместитель Кадырова Хадижата дӀадолорца, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу регионан юкъараллин фондера нохчийн меттан хьехархошна ахчанца совгӀаташ дерг. Вай массо а тешаш хилира оцу хилам. Баккъалла а хазахетар доза дацара. Хьайна и хезча дуьххьара кхоллаелла ойла йовзийтахьа тхуна, хӀун деара хьуна дага? Делахь, дуьххьара эцу нохчийн меттан хьехархоша жимма хабар долийра, иштта нохчийн меттан хьехархошна преми хир ю шуна, преми лур ю шуна. Делахь, лахь эцу цхьана иттех стагана делча, аьккха ду-кх и хазахетар, аьккха бу-кх и боккха а бохуш, кхин баш цунах тешаш дацара. Юха телевизор чохь иштта Кадыров Рамзан, цуьнан йоӀ Хадижат вовшийн деш долу къамел ма-дарра хезча, дукха хазахетар, дукха цецвалар. Ахь хӀун дуьйцу? 1644 хьехархочун массарна а цхьатерра 100 эзар сом далар, и цӀаллигур цӀа хьалха хезна а, хилла а хӀума дацара. Массо а сан белхан накъостий, массара а чӀогӀа хазахеташ тӀе а лецара, тхо декъала деш дара. ТӀаккха хӀокху вайн республикехь болх беш йолу массо а нохчийн меттан хьехархо цхьатерра цхьана дийнахь, уггар йоккха шина школехь, лоьмар 5 йолчу гимназехь, лингвистически школехь, 800 сов адам чу хаалуш йолчу залаш чохь вовшах а туьйхира. ТӀаккха ахча даларал совнах тхуна вовшийн гар а, вовшийн дистхилар а чӀогӀа хаза кхаъ хилар. Ала деза, Кадырова Хадижат хаза нехан санна, хаза эсала, хаза чӀогӀа хаза йист хилар, тхуна тхан дагах кхеттарг, тхуна хаза хеттарг хӀун дара хьуна аьлча, мелла аз дегош, оккхал долчу нахана хьалха вистхила а дац кхин атта. ХӀокху дуьнен чохь шен дена санна нохчийн мотт, нохчийн халкъ безаш адам ца хааделла шена. Шуна Дела реза хуьйла, аша хаза нехан санна къахьоьгу, шу, оха шу хам бо, пусар до, шу тхуна чӀогӀа дукха деза бохуш. Цо дина долчу къамело хаза нехан санна дог иракарахӀиттош чӀогӀа самукъадаьккхира нохчийн меттан хьехархой. Иштта министр вистхилар. 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо ду. И шо динна шарахь хьайн меттан шо хилар, хьан хьоьхуш йолчу предметан шо хилар, и доккха дозалла ду, доккха жоьпалла а ду. ТӀаккха, Делахь, хӀара шо а дӀа ма дийла, вай тергал ца деш, бохуш, иштта цхьа мелла а ойла дог таьӀна дара. Юха Рамзан Кадыров шен къамелехь элира, хӀара шо хӀокху шарахь дӀадала дезаш дац нохчийн меттан шо. И дохуш ши шо кхин дӀайолу хан нохчийн маттана леррина хир йолуш ю. Аьлча тӀаккха юха самукъаделира тхан, доза дан а дацара тхан самукъадалар. Аза, аша тидам бирий ца хаьа суна, Хадижата и дӀа олуш муха элира, дӀадахана долу шо нохчийн меттан шо дара, тхан кхачам бацар ду иза, цу шарахь ца аьлла, и билгал ца даьккхина, и нохчийн меттан хьехархошна цхьа совгӀат лаьара ахчанца аьлла. ХӀинца вай шен Ӏедал балхахь ю, Аза. Ца лаьа хьайн кхачам бацар, хьайн даьлла гӀалат хьуна билгалдаккха. Хьайн цхьамма и билгалдаьккхича, башта ца тов хьуна иза. Ца тов. Мел чӀогӀа тайра тхуна и къамел. Мел чӀогӀа хаза элира цо иза. Доггах шен къам дезаш, шен мохк безаш, шен мотт безаш волчу стаге бен эр дац и, ала лур дац иза. Цхьа сай, вай муьлхха а нохчий вай гергара ма хетий, хьо кхечу махка хьо вахча, метте-вете а хетий, хьо гӀалал араваьлча а хетий. Кху цӀахь Ӏаш суна сайн уллера гергара, сайн чӀогӀа дозалла до ас, хаза а хета суна, со нохчи йолуш, со нохчийн махкахь ехаш, ас хаьржина йолу сайн професси нохчийн меттан хьехархо йолуш. Аз, дукха хан яц хӀинца. Хетчи муьлха предмет ю ахь школехь берашна хьоьхуш ерг аьлча, нохчийн мотт аьлча, церан юьхь тӀехь хуьлуш долу цавашар дагадогӀу хьуна? ХӀа, ас доьшучу хенахь, муьлхачу факультетехь ву аьлча, филологический ала лаьара. ТӀаккха филологический, национальный отдел, хӀара нацфакехь ю, со литфакехь ю бохуш, дозаллица иштта олуш меттигаш хуьлура. Билгалдоккхуш иза. Билгалдоккхуш, ша мел лакхара хеташ. ТӀаккха и нохчийн меттан хьехархой, дагадогӀу суна, 2013-гӀа шо, кхин башха гена хан яц, хӀинцачул 10 шо хьалха ду, хӀокху нохчийн меттан хьехархой институтехь цхьана нохчийн меттан хьехархочо элира-кх, иштта йистхила аьлла, паргӀат дистхиларехь. Комисси йиъча, шена уроке ца йогӀу. И нохчийн меттан хьехархой цхьа второй сорт хьехархой санна хета, арайолуш йолу учебникаш тхуна тоьуш ца хуьлу. Комисси йиъча, хьадуьйлийша, сан уроке дуьйлийша аьлча, хӀун предмет луш ю хьо аьлча, нохчийн мотт. ХӀан-хӀа, суна и ца хаьа, со кхечу уроке гӀур ву, ойла аьлла. ТӀаккха суна-м ца тайра цо аьлла, суна бакъдерг дийцича, тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа и нохчийн мотт цхьа айбина. Оханан беттан 25-гӀа де нохчийн меттан де ду аьлла, вай мехкан президент вара Кадыров Рамзан цу хенахь, 2007-чу шарахь. И кхайкхичхьана, нохчийн меттан хьехархоша хазнех санна цу денна кечам беш, чӀогӀа и даздеш, шо шаренга мел дели юха кхин а хазъеш, иштта оха даздора иза, и цхьана бутт чохь цхьа гур хуьлура-кх иза, тӀаккха и бутт дӀабаьлча, и баннерш дӀайохура, и дӀадолура, вукху шарна кечам бан. Иштта дӀатоттура-кх. А хӀинца и дийнна шо ду, хьо велла дӀаваллалц, хьан де ду-кх иза? Хьан нохчийн меттан де мел доккха хӀума ду иза, мел доккха совгӀат ду иза. ТӀаккха иза нохчийн меттан хьехархо, муьлхха а хьехархо ларар и къоман боккха кхиам бу, а нохчийн меттан хьехархо ларар иза кхин а лакхара ларам бу аьлла хета-кх суна. ХӀунда аьлча вай, Дала гӀазот къобалдойла, дуьххьарлерчу президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжас аьлла ду-кх, хьехархочо кхуллу къам аьлла. Ай, къаьсттина нохчийн меттан хьехархошна догӀу аьлла а хета-кх суна иза. ХӀунда аьлча нохчийн меттан хьехархочо еша, язъя, айхьа дагахь Ӏамо елла байт хьайийцийта, я говзар чулацам хьабийцийта, я цхьа предложение коьрта меже, коьртаза меже аьлла, и доцуш дуьнен чохь муха лела веза, муха ваха веза, шен масалца гойтуш, и адам кхиадо-кх цо. ТӀаккха суна хийла дешна цӀа дахана долу бераш 2 шо даьлла, 3 шо даьлла, 5 шо даьлча, 10 шо даьлча, марха къобалдечу дийнахь бохий. ДагадогӀу ахь цу дийнахь аьлларг. Суна ца догӀу и, церан даг чохь дисна иза. Ахь цу хенахь иштта элира: «Да, вист цу хенахь хьоьга ладоьгӀна хилла делара ас. Да, вист цу хенахь дешна делара ас», бохуш, иштта и байтамалш кхайкхош хуьлу. ТӀаккха тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа воккхаве-кх хьо айхьа хаьржинчу хьайн корматаллех, айхьа бечу балхах, цу берех ахьа хьаоьцу диканиг, царна ахьа дӀа а ло. ТӀаккха иштта дахар ду-кх хӀара. Вайн мехкан дас и нохчийн меттан шо дӀакхайкхор, дийнна шо баккъала а цхьа билгал ма-даккхара, мел пайдехь дара и нохчийн мотт кхиар, цхьа шеко йоцуш, дуккха а мероприятеш яхьира-кх вай дӀа дийнна шарахь и мотт кхиорна тӀехьажийна. Оцу декъехь шайн хазна юкъайиллира-кх нохчийн меттан хьехархоша, шун дешархоша. Цхьа жимма оцу балхаца дийцахьа шуьга бинчух. Бакъ ду-кх иза. Школашкахь и вузашкахь хилла ца Ӏара нохчийн меттан къовсалаш. Массо а вай болх беш йолчу учрежденешкахь, лоьрашна юккъехь а, гӀишлош ярхошна юккъехь а, туьканахь болх бечарна юккъехь а, кхин а дуккха иштта белхан меттигашкахь наха шайн тхоьга еха а йоьхуш, иштта нохчийн меттан цхьа халанаш а доцуш, цхьа атта хаттарш лохьа, массарна хуург лохьа, хӀунда аьлча хьуна сиха атта хаттар карош хир самукъа ма долий. Иштта тӀаккха этнодиктанташ дукха яржара вайна, хьалхалерчул алсам дай-наной, эцу тхан белхан техперсонал, хьехархой, кхин предмет луш болу хьехархой бохура тхан нохчийн меттан этнодиктант язъе. ХӀунда аьлча цу тӀехь и луш долу хаттаршна шайн жоьпаш хиъча, цунах дозалла деш, хазахеташ, вай керла хӀума Ӏема кхузахь бохуш. ТӀаккха иза нохчийн мотт кхиорехь хазнех санна доккха хӀума дара-кх иза. Цхьа а шеко йоцуш, и нохчийн меттан шо дӀакхайкхор, и мотт кхиорехь йоккха гӀулч яра-кх. Аза, ахь дешаран хьарамехь къахьоьгу дуккха а хан ю-кх, 42 шо, дукха зама ю-кх иза. Ахь вайн республикехь дозанал арахьа, луларчу республикашкахь, эр ду-кх вай, мастер-классаш ло. Дуьненан юкъарчу конференцешкахь дакъа лоцу ахь, Аза, и мастер-классаш луш, берашна юкъахь, дешархошна юкъахь, эр ду-кх вай, хьан дешархоша хӀинца олимпиадашкахь нохчийн маттахь сочиненеш язъеш толам меттигаш йоху-кх. И хаарш даларал сов дешархошна, аша цаьрца дӀахьош, кхетош кхиор болх бу, Аза. Хьо ларам муха йо? Делахь, са мукъа а долуш. Со, шен беш болу болх беш стаг велахь, цо беш болу болх бац аьлла. Дукха иза сан дахар ду иза. Сан са мукъа а долу, ас дозалла до, суна хаза а хета сан дешархочо Ӏилман конференцехь, «ХиндолчӀи гӀулч» бохуш, Ӏилман конференци ю-кх. Цигахь тоьлла меттигаш яьхна, хьалхара меттиг, шолгӀа а, кхоалгӀа а, дакъа лаьцна сертификаташ дуккха а ду тхан. ТӀаккха республикехь тоьлла кхо меттиг кхаа шарахь, 2013-чу шарахь, 2017-чу шарахь, 2019-чу шарахь хьалхара меттигаш яьхна. ТӀаккха уьш цара язйина сочиненеш зорба а тухий, Делахь, ма хаза язйо, ма ахь дика кхиъна и бераш бохуш, сайн баркалла аьлча, оххой, ма чӀогӀа са мукъа долу, кхин а чӀогӀа, кхин муха дика бийр бара техьа, кхин хӀун дика дийр дара техьа бохуш, иштта са мукъа а долуш бу-кх болх. ТӀаккха ас Ӏамийна сан хилла дешархой, сан лорах бахана, нохчийн мотт хаьржина, болх беш бу школашкахь, техникумехь. ТӀаккха сайн чуьра йоӀ ю педколледжехь балийдеш, нохчийн мотт луш ма яц иза, ингалс мотт луш ю. ТӀаккха иштта хьехархочун болх и лараме болх бу иза, зудчун болх бу иза. ДукхагӀберш зударий бу-кх цигахь. ТӀаккха цунах, цу берийн кхиамах йоккха езаш, цунах са мукъа а долуш, иштта бу-кх болх. Жоьпалле болх бу иза. Дера бу-кх, жоьпалле ма бу, дика болх ма бу. Сан программа йолаелчхьана вай шуна буьйцуш берг хьан болх бу. Иза-м нийса а ду. Делахь мел лакхарчу даржехь делахь адам, уггаре коьртаниг вай дахарехь лакхара меттиг дӀалоцу вай доьзалш. Иза дика ду-кх, Аза, хӀунда аьлча нохчийн стагана и доьзал бохург, и доккха дош ду, и деза дош ду. Со тешна ю, Аза, вай лараме телехьовсархошна хаа луур дара-кх, хьан жима даймохк муьлхарг бу. Дийцахьа тхуна хьо схьаяьллачу доьзалх лаьцна. Маца доьзалхо вара шун доьзалехь, Аза? Хьол хьалха хиллерий шун доьзалехь хьехархойн корматалла караерзийнарш? Со цӀера Урус-Мартанера ю, Хьалха-Мартанера. Цигахь Лоьмар кхоъ йолчу школехь дешна ас. Сан ворхӀ йиша, ши ваша, тхо 10 доьзалхо вара, тхан боккха доьзал бара. Бакъдерг дийцича, сан да хьалхе дӀавелара сан 12 шо а кхачале. Делахь суна дика дагавогӀу сайн да. Сан да чӀогӀа оьзда стаг вара, хьекъал долуш стаг вара. Ша школехь дешна ца хиллехь а, ша шена йоза Ӏамийна. Цо хьалха химический къоламца тетрадь тӀехь язйой, тӀада а йой и меттиг, къоламца язйора, туьрко заза маца даьккхина, олхазарш бохучу махка дӀа маца дахана, тӀаккха дуьххьарло маца диллина, марха маца лаьцна, гӀурбан де муьлха де ду. Иштта и шо-шаренга мел долу цуьнан и яздина и тептарш Солихъ йолчу йишигахь ду уьш, ас хьало аьлча, суна ца ло цо уьш хьа. Хьоьх теша ца до цо уьш, Аза? ХӀа, тхан ненан хилла тӀоскар ду цуьнгахь, и сан ден тептарш ду. ЧӀогӀа оьзда стаг вара, дика адам дара сан да. Цхьа пӀелг санна ша 1 шо ах шо кхаьчна да а велла, 4 шо кхаьчна и нана а елла, цхьа пӀелг санна ша цхьаъ висина и кху дуьнен чохь. ТӀаккха юха йисана Ӏаш йолу дейишца кхиъна иза, юха шен ден цӀа еана шен ши бер далош. Сибрех доьлхучу хенахь кхиъна ваьлла жима стаг хилла сан да. Юха шен дейишна хи эца охьавоьссинчохь, цунах тилавелла 8 бутт хан яьккхина цо. Халонаш лайна, харцонаш лайна. Делахь а цу 8 баттахь Мартан тӀера ӀабдулгӀани бохуш, Юьртан къеда волчу цу нахехь сецца и гергарло, и валлалц, и веллачул тӀаьхьа дӀалелош ду тхан и гергарло. ЧӀогӀа воккхавера и цу гергарлонах. Сан ненан, хӀара сан нана цхьа бер бен ца хилла, тӀаккха шен цӀийнда кулак вина дӀавигна, цунна тӀаьхьа лелаш, шен мелла а оьрсийн мотт хууш, тӀаккха чуьра махках яккхале цига гӀазкхийн салтичо хьайн бежнаш дӀадохка, хьайн гомаш дӀайохка, ахча кисана дилла олуш хилла. Ша тхан нанас олу-кх иштта, мацалла лайна, цигахь хала дара аьлча, шена ца гина-кх и мацалла олий. ХӀунда аьлча тхан нанас дӀадаьхьна кӀадехаш дуьззина тӀорказ дара, тӀаккха иштта наггахь юучуьнца и хуьйцуш, шена мацалла ца гира, тӀаккха нанас болх беш луш йолу яам а шаьшшинна кхачо хуьлура олий. Юха и дайший, ненанний, сан ден дайший, сан ненан ненанний шина доттагӀчо дина захало. Со чӀогӀа, ас гуттар а олу-кх, ма дика ду-кх сан да сан нана ялийна хилла. Ма чӀогӀа хьекъал долуш, собаре оьзда стаг яра сан нана. Сан дас кхиош яра, къулхӀ деша, ламаз дан, ша дика сан дас Ӏамийна шена олура цо. Жима волуш да воцуш, да велла висина, нана ненах хьоьгуш висина, ийманехь кхиъна, тхан юккъерчу наха мел чӀогӀа лорара иза. И Ӏабдулваб, бакъдерг дуьйцуш волу Ӏабдулваб олий. ТӀаккха говр-ворда яра сан ден. ТӀаккха геннара уьш цӀа богӀуш, Ӏадада олура цунах. Ӏадада воха, Ӏадада воха олий, тхо дуьхьал уьдура, наггахь цуьнан говр-вордал хьалха йолу неханиг хуьлура, цунна тӀе довдура и воцийла хилча. Цу говр-вордан тӀехь волчеран бераш тӀехь тхан ден вордан тӀе ховш лууш хуьлура. Иштта цуьнан ворданахь юха цӀа догӀура тхо. Юккъера бераш гулдой, берашна хьехам беш, иштта къамелаш дора цо. Цо гуттар а тхан нене олуш хилла: «Дешийталахь, доьзале, дешийталахь, дешарца хьекъал хуьлу», иштта олура боху. ТӀаккха оха доьшийла лаьара. Суна дагадогӀу тхан нанас тхо урокаш еш хилча, иштта тера-мера долу хӀуманна юкъах ца догӀура цо. А бан болх мел дукха хилара цу хенахь. Асарш дан дезара, керт лело езара, бежнашка хьажа везара, котамаш, москалаш, гӀешаш, гӀешаш дӀаяхча уьш цӀа яло езара, москалаш шена даар даа дезара, котамаш шена, иштта керташ, яккхий керташ, хьаьаш лелайора, саьмсех, хох, кхуьйсуш, гӀапкъ. Ахьа мел юуш йолу хӀума дӀаюьйш яра, вай лелош яра. Вай лелош яра-кх, бежнаш, эси. Эси шен хенахь цӀа дало дезара, бажа цӀа богӀучу хенахь, аьттах и ца кхетийта. Дуьхьал вадар, и лардар. Дуьхьал декхар ду, тӀаккха цо ша йолу шура дӀаюур ю аьлла. Иштта и лардора-кх, ша де тхо ойла йистехь Ӏаш ма дарий. Мартан тӀе хӀинца-м ойла юккъехь ду тхо, гондахьа дуккха гӀишлош йина. Цу хенахь ойла йистехь Ӏаш, тхайн говр дӀалаьлча, и ларъян, буржал тухий дӀалоллара иза, и ларъян езаш хилара. И дахар, суна хьахийтарехь, и сайна и цхьа хан йогӀарий киншка еш, чӀогӀа лаьара книгаш еш. Школе яханчу хенахь, школе со йоьдучу суна оьрсийн маттахь цхьа дош ца хаьара. Книгаш Ӏамабира-кх суна и оьрсийн мотт. Шар бира, Ӏамабира. ТӀаккха хӀинца а ойла йо-кх ас цу хӀуманна. Везан Дела, цу бераш и книгаш ешахьара цу телефон чуьра ара а бовла. Эцу книга ешаро адамийн мотт шарбо, хьекъал кхиадо. Со тхайн доьзалехь ялхалгӀа доьзалхо яра-кх со. ТӀаккха ши кӀант, кхо йоӀ йолчу сан нанна сох хӀун дора, со хӀун оьшуш йина яра, цӀинцӀолг олура сох. Со санна кхаьччина, со санна иштта сол кегийнаш бацара, цундела цхьа майра йист хилар, уггар хьалха дайча со кхаьччу хенахь, «Мама, со комсомол ма яьлла», аьлла, ас кхаъ баьккхича, сол кегий йижарий ламаз деш бара. «Комсомол яьлла хьо? Дера, хӀинца дуьйна ламаз дан а дезар ду хьуна ахь», аьлла, мамас и тӀедожийра суна. Сол жимагӀуьлла йиша нефтяной яьккхина ю, цӀий дипломца, дашо медалца школа яьккхина а ю, и хеме хьехархо ю. Жимчул жиманиг Аманат ю, иза математика луш ю, хӀун дика математика хууш ю иза. Цул жиманиг юьхьанцара классашкахь болх беш яра, делахь и болх шена берашца хала ду шена аьлла, хӀинца кхин корматалла ю цуьнгахь. ТӀаккха массо а сан ворхӀе йиша. Ас, алхьамдулиллахӀ, ас хастам бо, Цу хӀуманна суна доккха совгӀат хета, и доккха хӀума хета. Тхан дас дозалла дийр дара тхох, Ӏоран деша Ӏемаш ду, цхьаболчара дикка шерра доьшуш ду, со а деша йолаеллачарех ю. Иштта, Дела реза хуьлда. Вешин бераш, вешин йишин бераш, массо а, иза тхан дас тхо кхета ма-дарра, тхан дас схьабевлчу некъахь, хьарам хӀуманах ларлолаш, хьанал къахьегалаш, дешалаш, Ӏилма Ӏамаделаш, Ӏилманца беркат ду шуна бохуш, тхаьш Ӏама ма-дарра, иштта хьадогӀуш ду-кх тхо. ХӀинца ахь билгалдаьккхи иза, баккъала дайша, наноша шайн ца хилла дика дахар шайн берийн хила лаьа. ТӀаккха цара и доза, и дешар, Ӏилма Ӏаморца, церан йиш ца хилла-кх деша, и социальни хьелаш хилла царна хьалха лаьтташ. ХӀинца сан да-нана, хьайнаш аз, вай чкъура эр ду-кх вай хӀинца, вай хенахь лерина нехан аьтту ца хилла-кх деша, дай-наной билгалдоккху ас. Делахь а, цуьнца цхьаьна хӀинца дӀа, оцу дешархой аз хӀинца шуна хьалха бохуш болу, и школаш чекхйохий, деша боьлхуш шайн дахар некъ хоржуш цара. И кегийрхой, хӀинца зудабераш эр ду вай, кегий нах, церан ма-деза шайн дахарехь хан тӀекхаьчча доьзал кхолла. ХӀинца вай мехкан дас, куьйгалхочо Ахьмад-Хьаьжин Рамзана хӀоразза а билгалдоккхуш ду и доьзалехь, и доьзал нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиа бахьара уьш. ХӀинца и нохчийн мотт тӀе тидам бахийта ларамаза ма доций цо, уггаре хьалха и бер нохчийн маттахь ойла еш хила дезаш ду. Аз оцу хьокъехь хьайна хетарг алахь, хӀинца Ӏилма-м хила деза адамехь, иза вайн массарна а хаьа. Цхьа корматалла а дахарехь харжа езаш ю, цхьа рицкъ даккха дезаш ду вай. Делахь и йоӀ эр ду вай, вайн мехкарий, и кегий нах, дай-наной хилча, и шайн доьзалш ма бу цара а кхио безаш. ХӀинца и хӀусамнана ю-кх оцу доьзалехь, и йовхо латтош йиг, и шадерг диканиг цуьнца доьзна ду-кх, оцу хьокъехь аз хьан хетарг ала. Дела, ахьа и нийса билгалдаьккха хьуна. Муьлхха а предмет хаарам нийса ду иза, дика ду иза. Делахь а, хьан нохчийн орамаш хьуна бовзуш бацахь, хьайн нохчийн гӀиллакх, оьздангалла хьуна хууш яцахь, хьуна кӀоргера хьайн нохчийн мотт хууш бацахь, хьо нохчи ца хуьлу, нохчалла хила еза адамехь. Иза вай дӀаяздина тептаршкахь дӀадихкина дац и хӀума, вай цӀийца ду иза, воккханиг ларар, дуьхьал ца лер, гӀиллакхехь хилар, собаре хилар. Вай дахаран тӀаьхь-тӀаьхьа атташ даьлла, вай чӀогӀа маршо ю, чӀогӀа паргӀато ю. Цхьа жима цу шен доьзалхочуьнга къахьегийта, цуьнга къа ца хьегийта, и дас-нана ша ду, хӀинца даже и урокаш тӀехь цу дас-нана шаьш ю-кх цу берийн метта. Нийса ма даций иза, цу бере къахьегийта деза, цуьнга и къахьоьгуш цо Ӏамийча, цунна тӀаьхьалонна дика ду иза. ХӀинца дукха хан йоцуш, Дикаев Мухьаммадан «Нохчо ву со» бохуш йолу байт яра-кх ас, ворхӀалгӀачу классе берашна Ӏамо елла. И чӀогӀа и хьахо лиъна селхана, чӀогӀа хазахетар ди суна и цхьана кӀанта. Баш дика доьшуш вац и. Дешарца баш бала болуш вац иза. Ас элира-кх, хьовсал, элира ас. Аша хӀокху пхеа-ялх хамо бен ас шайна Ӏамо елларг йоьшуш яц, хьайуьйцуш яц. Амма бакъду, со «Нохчо ву со» бохуш йолу Дикаев Мухьаммадан стихотворени аша Ӏамийна хьа ца юьйций, ас шуна кхоъ дуьллур дац шуна. Ас шиъ дуьллур ду шуна. Дийнна и Ӏамийначунна пхиъ дуьллур ду шуна, аьлла, аьлча, селхана кхаа-веамо хьайийца суна иза. ТӀаккха массаьргара йийца ларам ма ца вой. Переменехь тӀе а веана, иза уггар вон доьшуш кӀант, уггар вон доьшуш аьлча-м халахетар ду цунна, вон дешучарна юкъахь ву-кх иза. Вуьшта кхетам лакхара болуш ву иза. ТӀе а веана, цо боху, ас дӀайийца мегий, элира. ТӀаккха шен Ӏама минера хьуна ахь ца хаьттара-кх бохуш, и хӀилла хьийзош берш ма хуьлий. Хьайийцал тӀаккха аьлча, ой, со вицвелла, олий, олу. Иза ала воккхун хӀара хьайийцал делахь, элира-кх ас. Иштта суна юьхь-дуьхьал дӀа а хӀоьттина. Нохчо ву со, нохчийн зудчо борз ехканчу буса вина, цӀоькъа лоьмо шен маьхьарца вижинчуьра гӀатта вина аьлла, цо и хьаюьйцуш, о, вай цхьа дегӀе зузде, хьайийца цо и, ца тасалуш, хьайийца цо и. Ма чӀогӀа хазахийта суна. ТӀаккха электронный журнал ма дуй, цу тӀехь пхиъ диллина, цу юххехь плюс хӀоттий ас цунна. Вай, цхьа чӀогӀа, цхьа самукъадайла сан, тӀаккха бераш Ӏамайо, и бер кхето, и царна гуттар тӀедилла деза и дас, нанас, нохчийн меттан хьехархочо. Къа ца хьегнаш ца хуьлу и хӀума. И берашка олу ас: хӀан, цхьаммо хьаюьйцу, вукхо хьаюьйцу, шена хаа моьттуш хьалагӀотта бер. ТӀаккха хьайийца цӀа шоз ша еш шена хаа моьтту-кх цунна. А хаа ма ца хаьа иза. Юха ас боху, къа хьега, къа ца хьегча гӀуллакх ца хуьлу. Къа хьегар хьуна мелехь ду иза. Дала хьуна мела язбо-кх ахь, и Ӏамош ахь къа хьегча. Аз бакъала и хазахетар соьга а схьакхечи, аса кӀанте оццул хаза йийцина. Бакъду-кх, и похӀма хилар ца тоь, хаарш хир ду. Аса уллехь лаьтташ къинхьегам хила безаш бу-кх аз. ХӀинца мел доккха хӀума ду иза, хӀинца тахана и нохчийн мотт, литература, аса берашна хьоьхуш, шайн могушалла ца кхоош, хьанал къахьоьгуш хьадогӀуш ду-кх шу. Аз аса билгалдаьккхира, и 42 шо, мел дукха зама, хан ю иза, мел дукха дешархой белла хьуна хьалха чекх. Тахана Бергоева Азай дахарехь сатийсамаш хир бу-кх, вай массеран а санна, уггаре коьртаниг муьлхарг бу, Аза? Делахь, массо а нохчийн ненан дагара ду аьлла хета-кх суна. ХӀокху дуьнен чохь тӀом боцуш, машаре, дахаре, вай Украине бахана болу кӀентий могуш-маьрша цӀа берзар, Палестинехь болу бусалба нахана паргӀато ялар, боккха сатийсам бу-кх сан иза. Дала паргӀато лойла царна, Дала маьрша дахар лойла царна. Вай мохк хаза бу, дуьненан ялсамане юккъера мел доккха хӀума ду, ас мел чӀогӀа дозалла до, кхузахь муьлххачу а хенахь, хьо цхьанхьа вахана вогӀуш, ламаз хан хилча, муьлххачу а учреждени хьо чу вахча, ламаз дан меттиг ю вай, геча. А божаршна ког баьккхинчохь маьждигаш ду. ЦӀена ю, хаза ю. ТӀаккха хӀинца хьалха 30 шо, 50 шо хьалха а ма бийца нохчийн мотт бохуш хиллехь, хӀинца бийца и нохчийн мотт. Бийца, хьажа, мел доккха ирс ду иза. Ахь буьйцуш болу хьайн мотт бу, хьайн беш болу болх бу, ахь и болх бо бохуш хьуна совгӀаташ до. Хьан беш ларам бу. Ларам бу. ТӀаккха доккха ирс дац иза? Мел доккха дика делла-кх вайна Дала. Вай мохк шеран йиъ заманахь шен-шен хан гойтуш, Ӏаьнна тӀехь ло догӀуш, аьхка йовхо латтош, гурахь бӀаьсте догӀа а догӀуш. Цхьа Дала къастийна цхьа хаза мохк бу-кх вай мохк. АлхьамдулиллахӀ, ас хастам бо-кх, со нохчи йолуш, со Нохчийчохь ехаш йолуш. Аза, мел халахеташ делахь, вай программин яла хан чекхъяла герга яхна, баркалла хьуна вай лараме телехьовсархошлахь цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Баккъалла, тхуна массарна а хазахетта-кх шуна нохчийн меттан хьехархошна, Нохчийн Республикан мехкан дас, йижарша КадыровгӀар Ӏайшата, Хадижата ахчанца и совгӀаташ дина. Баккъалла, цкъа хилла хӀума дац-кх и, нохчийн меттан хьехархой иштта сий-ларам беш пачхьалкхан тӀегӀанехь. Аза, баркалла хьуна программехь дакъалацарна. Дала аьтто бойла шу шайн атта баьчча балха тӀехь. Уггаре коьрта корматалла ю-кх и хьехархочун корматалла, и нохчийн мотт, литература а хьоьхуш елахь муххале а. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин яла хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юха а дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш яра нохчийн меттан, литературан хьехархо Бергоева Аза. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.